idi, Pak, Bu. Iyaro massempajang subuh sebelum subuh, salat sunnah dua rakaat sebelum subuh, khairud dunya wa ma fiha, lebbi makessingngi naiya lino lollong lise. Masya Allah. Umma selleng malebbi engkae hadir. Iyamtu ro maina makkeda gurutta to panritae, wettutta massikola ko Kaballangang, aga nasa gurutta, "Macilaka ko je' natu narekko loko massempajang subuh na massobbo." Bukan celaka apa. Macilaka ki nasa gurutta saba' lanynya iro appalangnge lino lollong lise, Masya Allah. Umma selleng malebbi engkae hadir. Makkedai haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Nigi-nigi tau nasa Nabitta mario marennu nasaba engkanai takkappo uleng Ramalang, harramallah, naharangang Puang Allah Ta'ala tubutta nagessa apinna neraka. Bayangkan kira-kira. De'pi gaga appalanna puasata, de'pi gaga appalanna bere jama'ta, nappaki bang mario, engka memang najjamiki harramallah, naharangang Puang Allah Ta'ala jasadahu, tubutta nagessa apinna neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedding jaji hawana cakke'e atau hawana cakkaruddu'e, namadodo seddi balinna bere sellengnge. De'na pada bere sellenna ceramah tarawih. Pakkolingngi pemang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah, jamaah, alhamdulillah yang pertama yang harus kita syukuri dan tidak bisa dinilai uang sebanyak pun, iyanaritu purata denre napamate Puang Allah Ta'ala. Pura manekki tu denre mate di? Purata napamate Puang Allah Ta'ala, napotoki pemang nassabari attuddakenna sahurta. Napurata sahur, mega sitau mate si pemang. Jadi, mega sitau mate si pemang. Magi namate si pemang? Ya, cakkaruddu si. Engka tu biasa yengkalinga wattutta massikola rumai, makkedai rumai tauwe, "Iyaro gare ku ramalangngi le tikkengngi setangnge." Bettuanna de'gaga setang ku ramalangngi, salai, justru ramalangngi liwa eganna setang. Niki mete buttinna, nengkalinga pabbangnge denre subue, "As-salatu khairum minan naum." Salat itu lebih baik daripada tidur. Tapi engkai setangnge capu-capui matanna to pada kalawae. Tinrono. Buktinya, de' lao matappa iya. Makkeda sikkomi genna orowane okko pada kalawa, de' tau lao matappa iya. Makkeda sikkomi genna makkunrai okko pada kalawa. Sementara ku mallappai tauwe ponno masigi'e. Ibu, yakku salai tapada mukka di makkeda salai carata, Ustaz, cocok moga iyaro? Berarti alhamdulillah. Salawat dan taslim kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. 3 hari menjelang bulan suci Ramadan, saya sempat safari dakwah di kota Tarakan. Sementara 3 hari menjelang Ramadan, saya pulang mi. 3 hari menjelang Ramadan, saya sampai di Pinrang. Wettukku pole Tarakan, makkedai panitia, "Ustaz, upakkapala luttuki lisu." Makkeda, "Aja dah. Saya mau mendaras, meka mengaji okko kappala'e." Sementara saya pulang, perjalanan dari Tarakan dengan KM Bugis Siguntang. Saya pulang, transit di Nunukan. Di Nunukan transit lagi di Pantaloan. Pantaloan transit lagi di Balikpapan. Di Balikpapan, kota Sepinggang, Semayang. Saya turun dari kapal Pelni, cari-cari makanan di pelabuhan. Sementara saya turun dari kapal, sideppe'na iyaro kappala Pelni engka seddi kappala okkoro liwa loppona. Kebetulan yang kapten di situ adalah termasuk teman saya, orang Soppeng. Sampai-sampai saya memberanikan diri masuk di kamarnya nahkoda. Menre ko okkoro kamara'na. Sampai-sampai saya bertanya, ternyata iyaro kappala'e bukan manusia yang dimuat. Tannia tosi tau nalureng, de' napada kappala Pelni makkeda tau nalureng. Aga nalureng iyaro kappala'e? Oto. De'na 10 oto, bukan ratusan, ribuan. Jadi makkedaka, eganna doi'na iye punnae kappala. Tapi uang tidak menjamin orang masuk surga. Bahkan uang bisa menjerumuskan kita dalam apinya neraka. Kemudian saya tanya kapten, "Perjalanan dari mana ini kapalta?" Makkedai, "Perjalanan, Ustaz, start dari Makassar ke Balikpapan, Balikpapan ke Jakarta." Iyami rubanna lasara. Di Balikpapan, makkedana, "Siagana pale untunna punnana kappala iye?" Makkedai iyaro kaptengnge, "Untungnya, Ustaz, jangankan untungnya. Pajakna bawang okko pelabuhangnge siaga, 60 juta satu hari satu malam. Pajakna bawang ero. Berarti untungnya kira-kira de'pa lebih mega pi nero. Ternyata untungnya dari Makassar ke Balikpapan berapa untungnya? Saya mohon dihitung di. Mudah-mudahan tabilangngi doi'na tauwe, makkotoro matu iganna doi'ta. Amin. Siaga untungna dari Makassar ke Balikpapan, berapa untungnya? 2,5 M. Masya Allah. Dari Balikpapan menuju Jakarta berapa lagi untungnya? 2,5 M. Siaga ni? Ya, hitung-hitung moi ria. Siapa tahu engka doi'ta matu makkoro, tannia sidi ana'ta si. Ya, dari Jakarta kembali ke Makassar berapa lagi untungnya? 2,5 M. Siaga ni? 7,5 M, tiga res. Kira-kira maga ganna doi'na ro tauwe di? Bagi kami, bagi saya pribadi, itu belum seberapa. Saya tidak kaya. Itu belum seberapa, Pak Bu, dibanding salat sunnatta denre dua rakaat sesudah azan subuh. Siaga pahalana? Khairud dunya wa ma fiha. Lebbi makessingngi naiya lino lollong lise. Kega mega kira-kira? Kega mega kira-kira? Mega pi appalatta idi, Pak Bu. Iyaro massempajang subuh sebelum subuh, salat sunnat dua rakaat sebelum subuh, khairud dunya wa ma fiha. Lebbi makessingngi naiya lino lollong lise. Masya Allah. Umma selleng malebbi engka hadir. Iyamtu rumaina makkeda gurutta to panritae, wettutta massikola ko Kaballangang, aga nasa gurutta, "Macilaka ko je' tu narekko loko massempajang subuh na massobbo." Bukan celaka apa. Macilaka ki nasa gurutta saba' lanynya iro appalangnge lino lollong lise, Masya Allah. Umma selleng malebbi engka hadir. Makkedai haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Nigi-nigi tau nasa Nabitta mario marennu nasaba engkanai takkappo uleng Ramalang, harramallah, naharangang Puang Allah Ta'ala tubutta nagessa apinna neraka. Bayangkan kira-kira. De'pi gaga appalanna puasata, de'pi gaga appalanna bere jama'ta, nappaki bang mario, engka memeng najjamiki harramallah, Allah, naharangengngi Puang Allah Ta'ala jasadahu, tubutta nagessa apinna neraka. Tapi parellu ripahang. Nasaba engka je tu tau ko ramalangngi mario bawammi. Iya, laingngi riona. Mariomi mappuasa si naseng alena, tapi de' si namassampajang. Iya, massampajang si de' si napuasa. Bahkan ada viral ini baru-baru. Mappuasa naseng alena, nappa nakkeda, "Mappuasaka, tapi kukalasiangngi puasae." Bah, maka tosi naseng nakalasiangngi puasae, mappuasa naseng alena, purana massampajang subuh matinroni. Iya mani nammoto, melo mani buka. Nakalasiangngi naseng puasae. La ilaha illallah, ya, ini namanya manusia di, tidak paham masalah. Iya ko mappuasaki, pigau toi sampajangngi. Massampajang siki, intinya selesai doa, selesai salam, jangan terburu-buru berdiri. Di situlah kita perbanyak zikrullah, zikir kepada Allah. Seperti tadi, selesai salat subuh, zikir-zikir dulu. Tapi tappa menre ni protokol, terpaksa paja massikkiri. Ya begitu, selesai salat, jangan langsung berdiri, zikir-zikir dulu. Nappa ko, ya, selesai zikir, berdoa. Berdoa ki ikhlas berdoa. Jangan cuma berdoa tidak angkat tangan, angkat tangan tak minta kepada Allah. Iyamitu namakkeda gurutta, senjatanya orang muslim itu adalah doa. Iko minta doa ki bere jama, masya Allah, kanja'na je. Ya. Nasimpulkan gurutta, makkeda itu ku ramalangngi mega tu tau mario. Engka yaseng riona ananae, engka to riona kalloloe. Iya ko persi kallolo maka si tau? Matoa. Ayene. Iyene tellu rioi. Iyatu ku ramalangngi engka riona ananae, engka to riona kalloloe, engka to riona tomatoae. Yang pertama, riona riasengnge anak-anak ku ramalangngi. Pura manekki tu anak-anak di? Aga riona anak-anak e ku ramalangngi? Marioi anak-anak e ku ramalangngi tu nasaba iya ku ramalangngi liwa eganna anre-anre. Cocok moga ero? Berarti pada-pada riota. Mega rupanna beppa. Engkani jalangkote'e, engkani panadae, engkani pisang ijoe. Nokko Facebook e wita, rata-rata yang juara itu jalangkote. Ya, tidak pernah lepas dengan jalkot, jalangkote. Ya, aga pi riona anak-anak e ku ramalangngi, marioi, ya ku meloi matu mallappa tauwe, iro indo'ta tanpa disuruh, nolliki lao pasae nalliakki waju baru. Ibu, purani ga talliang anakta waju baru? Wase makkeda purani, sugi laddaki tu ku purani. Tapi nasaba itu nai ku pura sialle bajaju, naparakandesiki kupakeni bajukku lo mattarawe na, amma. Ya, jadi ku purani talliang bajaju termasuk kita sogi tu. Tabe, iya ku mallappani matu tauwe, iro anak-anak e napakeni waju barunna, napakeni. Leipakeni lo mallappa. Iya ku poleni matu mallappa, okkoni monro sengerenna he. Aga sengerenna? Iya ku poleni matu mallappa, igasa ajani lo massiara. Nasaba riolo de' pake sepeda listrik. Toh, igasa ajani lo massiara bolana neneta. Iya, moni ku belana, igasa aje. Nasaba engka barakka okkoro. Igasa aja toni lo bolana mureta. Iya ku matu ku poleni massiara meni lisu, ipodanni tu. Mure, mena medde. Nene, mena lisu. Wah, okkoni muro sengerenna he. Aga sengerenna? Majjama'ni sibawa mureta. Majjama toni sibawa neneta. Naku majjamaki, yekko muro sengerenna he. Engka pallapi'na. Iya. Iya, rumai ungerra ledda, okko kampongnge kasi engka pallapi, aga pallapi'na, mario ladda na kitu doi monye. Toh, apalagi ku de bangkung, iya pu makkukue kapang ai. Taniana doi monye kapang, doi kudara mani kapang pallapi'na. Jadi upasakki, malampe sunga'ta matu idi amure-amurewe. Malampe sunga'ta matu idi nene-nenewe. Engka gammai appota lo mewaki majjama matu ku pura mallappa tauwe. Na de' talapi-lapiki limatta siba limanna ku majjamaki. Ulantiki iye subue, amure sekke, nene sekke, kikkiri gella paku jambatang. Engka nana seddi he. Mappoleanni matu iye nana seddi he. Lallo memang no matu na bolana muremu. Paringerrang moi amure. De'ga mungerrangi ceramana Ustaz Habibie biasa ero. Ku majjamaki lapi-lapiki limammu. Iya to, nasaba engka metto je tu amure liwa passuruanna. Na liwa sekke'na. Engka metto tu nene liwa paccae-caeranna, liwa sekke'na. Iya sekku macoa no, aja na liwa sekke'mu. Niga na male warisammu ku tena idi appomu. Jamaah. Ya, ku pura siki anak-anak, maga si tauwe? Kallolo. Iyene bahaya to iye. Nasaba mega to kallolo ko ramalangngi mario bawammi. Tapi mega jolo makkutana di. Iyaro ku saliwennai ramalang, tania ramalang iye. Iku saliwennai ramalang kira-kira engkaga kallolo na anak dara ko beri lalengnge? Ha? Tegaga to? Magi pe nengka ku ramalangngi? Okko toni ro monro barakka'na kapang di. Nasaba mega ku anu anak dara na kallolo tabe di. Masigala dallo mattarawe. Sialona matu pura buka puasa, labani tu. Tapi masigala dallo mattarawe, liwa ettana pole mattarawe. Disseng makaniga gannengngi. Na carana sigandeng, na cau-cau indo'na sibambo'na sigandeng. Tabe, ye ku engka kallolota na anak darata tabe, ye tu ku kallolo manyameng-nyameng mole kampi, jujur saja. Ye ku kallolo manyameng-nyameng mutu le kampi, tapi ku anak dara bai. Cocok nasengnge romai neneta riolo makkeda, ilabbirang moi na kampi sapi 10. Iya. Daripada kampi anak dara, de'na meppo dappau. Na yasengnge anak dara, yasengnge makkunrai, an-nisa'u imanul bilad, yero makkunrai allirinna kampongnge. Narekko makessingngi kampongnge, aja namabela paressa bawanni makkunrainna. Narekko masolangngi sedde kampong, majeppu masolang tetu ampe-ampena makkunrai lalenna tu kampongnge. Yakko pura siki kallolo maga si tauwe. Natoa, aga tosi riona tomatoae. Marioi tomatoae, nasaba engkai ramalang yonroi mappuasa. Engkai yonroi mattarawe, namoni anana kallolo, yaku makkue rionae, mario nasaba engkana takkappo ramalang, marioi. Yonroi kasi mappuasa, yonroi mattarawe, yaku makkueni riotae. Harramallah, naharangeng Puang Allah Ta'ala tubutta nagessa apinna neraka. Selanjutnya, makkedasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannatu mustakatun," iyaro suruga maladda naddaniwi appa golongan, naiya appa'e golongan engka maneng ilalenna iye uleng ramalang. Tabe, iyaro yasengnge suruga, Pak, iya maneng naro lecani makkukue. Iyaro suruga, iyaku suruga maddani okko idi, engka mopaki okko padakkalawa mallisu-lisu lo masigi, nengka memanni suruga maddani ko idi, de nagaga bata-batanna pammulai. Tapi ku idi mopa tuli maddani lo suruga, parellu mopa tu bata-bata. Makkoto idi orane siba makkunrai, iyaku idi mopa lakkai tuli maddani okko beneta, ai, parellu mopa bata-bata tauwe. Tapi ku benewe na maddani ko idi, au, pakanjangni servisna. Makkuto di kalloloe, engka kallolo koe. Engka kallolo koe. Engka. Iya, berarti pada-pada ki kallolo, saudara. Biasa. Kallolo na daddara. I aga rio, rio kalloloe. Iya ku idi mopa kalloloe maddani okko canritta. Ai, parellu mopa te bata-bata. Tapi, ye ku canritta na maladda maddani ko idi tabe, pasipuluni doi'mu, letturni tu canrimu. Ye ku canritta na mappoji, meki mete buttina, bojes. Toh, tahu bojes? Ada bojes sini? Wah, ada bojes. Tahu bojes? Di sana bojes. Bukan bojes sini, bukan. Bojes di Majene. Apa bojes? Bojes. Pacarnya Bojes atas nama Lia. Itu Lia, onro pappojinna ko Bojes, jangankan mobil. Kappala wai pun napaleppang. Sampai-sampai kaptengnge berpikir, melo ga jellaui nana iyawa lo sompa atau de'na mellau. Nasaba tuli mallellungi canrinna. Ternyata ini Bojes, Pak. Bahkan kemarin saya ceramah di Kalimantan, banyak orang bilang sama saya, "Pak Ustaz, kami ini sebenarnya iri sama Bojes." Maka tu si muiri. Kami bertahun-tahun merantau di Kalimantan, belum terkenal-kenal. Belum kaya-kaya. Sementara Bojes nappai menre kappala terkenal ni. Ternyata itu Bojes, Pak, bukan orang biasa juga. Dia itu zamanna malali wae galong, tapi ilallulenni ko canrinna makalla turina, tapi degaga duitna. Ternyata itu Bojes degaga duitna melo sompa. Ternyata dia tidak berangkat karena kuasanya Allah. Ternyata itu Bojes aga zamanna malali wae galong. Tapi kuttamai wattu sampajangnge. Kone monro sangaranna he. Ya kuttamai wattu sampajangnge musti Napappisau itu jolo jama-jamang linona, naloppa silennerna. Alhamdulillah, akuasanya Puang Allah Ta'ala, "La taqnatu min rahmatillah," jangan engkau takut dari rahmat Allah. Alhamdulillah, purani botting, engka toni motoro'na ibengi okke Putri Dakka. Di. Bahkan dijanji menre umrah, bahkan engka topa bola yalangi, alhamdulillah. Yang pertama, naddaniwi suruga. Nah, iyene. Milo doakki budi, mudah-mudahan engkaki. Cilaka pa idi monro pada kalawa, narekko de'ki gaga iye. Yang pertama, wassaumu Ramadan, tuangkai mappuasa ilalenna uleng Ramalang. Alhamdulillah. Engka manakki di? Alhamdulillah, syukurni. Yang kedua, iye nomor dua e, sajaki nengka degaga okkoe. Yang kedua, naddaniwi suruga, wa qiraatul Qur'an. Tuangkai macca mangaji. Wedding jaji engkana mette ilaleng atinna. Hai, degaga ka iya nomor dua, Ustaz. He, yakko de'ki gaga nomor dua, niga suroki? Tuh, wettummu biccu okko Badakkalawa, ilalluko lo mangaji, de' mulo mangaji, magani makkukue, ciddani, gerri'ni. De'ni gaga nomor dua, ikalani ko bali bolae. Tapi agama Islam tidak seperti itu, hadirin. Ada jalan menuju Roma. Iya, gure tussengi mangaji, aga napigau, Ustaz? Ah, magampang mi. Aga le pigau? Jangan lepas tangan ini dengan zikrullah, mengingat kepada Allah. Jangan lepas tangan ini dengan tasbih, bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, Ibu, engka mokkiga i nomor dua e? Ha? Iya ku engkaki nomor dua meka makkutana, juz siagani pale bacata? Tanna toga juz buah naga mi? Atau juz sirup mi? Juz siagani, Bu? 24. Ku 24 bacata, wedding mupa lamma itu bekke dua pi. 24 to? Iya. Tapi mesika makkutana, kutasangi aleta pai macca mangaji meka makkutana, ilalenna iya ramalangnge di, jujur di, jangan ada dusta di antara kita. Ilalenna iya ramalangnge, Ibu, meka makkutana, kutasangi aleta macca mangaji meka makkutana, kega mega tabukka akorangnge na HP ta iya ramalangnge? Ai, tongeng moga balleta, Bu. Iya. Oh, engka de nusseng manghape di, ya, ri, sangai de tama jori iro. Tapi, kega mega tabukka akorangnge na HP we? Wedding jaji jawabanna di HP we mega ibukka. Nasaba pacceramai lagi makkua. Ya, jujur to. Ya, magi na pacceramai makkua. Nasaba iyaro jadwal ta idi, mappammula subuh bahkan mega silleppu koni. Megangngi HP bukka, tapi engka tapina, taccicemi bukka akorang, le bacani tattallu juz. Itu? Ah, mesika makkutana, engka ga HP ku bolata, Bu? Engka. Engka to? Engka anakta? Manghape anakta? Manghape. Selessuranna? Indo'na? Oh, liwai, liwai, liwai. Tuh. Ambo'na? Ah, de matappa de manghape ambo'na. HP to. Nenena? Ah, iyaro nappa kadang-kadang. Ah, na iya makkukuae, Bu, obat yang paling ampuh narekko terri ana'e, terri appoe aga? Cocok, cocok, cocok. Langsung HP to. Lanynyani iyaro romai wettutta mabiccu romai, ngara ladde iya, ku maddondoki, makkelo-keloki aga kelonna. Cakkaruddu atinrono. Iyaro, iya mako lanynyani iro, langsung dikasih HP. Dena marigaga taleng HP appota kutterri i. Dena marigaga taleng anakta HP kutterri i. Tapi lagu-lagu salawat. Salatullah, salamullah. Iro yalengngi. Makanya, Bu, di, iyaro HP makkukuae, de tu nama disalahkan tau yang HP. Silahkan. Selanjutnya, yang ketiga, naddaniwi suruga, mudah-mudahan engka sikie. Iyanaritu to engkae panrei tau mappuasae. Ah, saya yakin engka manekki di. I Sitti, I Becce baja, Haji Halima, Haji Alija baja misalnya. Engka yaseng Haji Alija kue? Oh, partnerku mangaji beliau. Ya. Tabe, engkami arese bolakki to pada kalawae. Tasangi masegara ku buka bersama kini. Engka reseng mewalakki, ku meloki mabbarakka kampotta. Pao, terkenal itu Pao, Pak. Di sana banyak sultan-sultan. Ternyata itu Pao, nanti jadwal saya di sana malam 23 Ramadan. Dia cari malam-malam ganjil di bulan suci Ramadan. Dia malam-malam ganjil, misalnya kita pilih di sini 19 Ramadan, malam ganjil. Kita salat tarawih 20. Selesai salat tarawih 20, jangan mi dulu witir. Pulang maki dulu rumah masing-masing. Jam 3 subuh, kita kembali rame-rame ke masjid. Salat apa? Salat tasbih. Sambil berzikir, berdoa. Sesudah salat tasbih, salat witir. Sesudah salat witir, kita ceka-ceka. Seceka-ceka, cari kawang. Cari kawang. Engka tuju berra'na. Toh, engka tuju manu'na, engka tuju balena. Magai? Sahur bersama. Tabe. Purani ga sahur bersama koe? Bae. Okkone monro sengaranna ramalangnge, Bu e. Cari malam-malam ganjil di bulan suci Ramadan. Taseng mega appalanna to mappabukae, lebbi mega pi appalanna to massahur, nasaba iyaro anreta, nanre te mappuasa suntuk sampai buka, nanre mangaji, nanre itu napake mappuasa mangaji. Ini ro appalanna, Pak. Di Pao, bahkan di Alitta sendiri, maggere sapi lalo te okkoro. Sahur bersama, okkoniro monro sengaranna bulan suci Ramadan. Yang keempat atau yang terakhir, maladda-laddaniwi suruga, iyanaritu to engkae mappuasa, tapi najagai lilana pole ri yasengnge ada-ada maja. Dalam bahasa Inggrisnya, napoji cerita ja'na tauwe. Bettuanna ada, sussana tauwe naponyameng, nyamanna tauwe naposussa. Iko engka makkoi laleng kehidupatta, Bu e, Pak e, de mullei runtu decenna lino, lebbi-lebbi pa decenna ri esso monrinna Puang Allah Ta'ala. Na to mappakkuae, sussana tauwe naponyameng, nyamanna te naposussa, moni lao ki Singapura mabbura, degaga pabburana ku tania idi burai aleta. Tabe, mabbicara gosip idi, meka makkutana, kegaro nakanna kira-kira? Ku mabbicara gosip ki, idi garo oroanewe nakanna, atau idi ga makkunrai nakanna? De tu ku majilo bakko de, majilo makko kai. Agai. Idi tu paui, Bu? Tania paui. Tabe, meki mite buttina. Magi na makkunrai nakanna? Tabe. Iya ku idi oroanewe siruntu okko birinna lalengnge maccerita, atau okko pangka-pangkae panru-panrungnge maccerita, aga le cerita idi oroanewe? Jama-jamang. Toh, magami tu galungnge tu, magami dare'e, mega mugaro sumbanganna kasi masigi taro di. Ha, tapi yakku makkunraie, tania idi, makkunraie siruntu badanna makkunrai mabbali bola. Pada siruntu kebetulan siruntu massarri birinna batae. Tappa engka sipammotoro leppa baliwi. Aga le cerita? Yaseko lalo battoa. Jadi, ya. Tapi tania idi, Bu, tania idi. Makkunrai aga waseng iya, makkunrai iro wekkelima mi lejja masigi ilalenna sitaungnge. De nakanna ki di to? Ya pui di bekke siaga ki, bekke siaga ki di? Kelima sesso, tania idi, bukan kita. Jangan salah paham dulu. Kega wettu nalejja masigi, Ustaz? Kega makkunrai makkuro, Ustaz? Kega wettu nalejja masigi? Yang pertama, malam pertama Ramadan engkai. Satu. Toh? Yang kedua dia datang bukan malam kedua, bukan malam ketiga. Onna wennie. Wannang malam, magi nangka malam 16, engka doko-dokona sibawa onde-ondena mai baca. Jadi engkai. Siaga ni? Dua. Malam ketiga dia datang, engkai paccappui tarawih. Natutui. Siaga ni? Tellu. Yang keempat kalinya dia datang, tapi belum dihitung ini. Karena tania wettu sampajang nengka. Misalnya mallappai tau baja, engkai kukele illo balle sujadanna. Ibu, Ibu, meka makkutana jolo e. Mabballa sujadakki ga okko e? Berarti idi oroanewe nabballaki ga? Berarti amang, amang. Laki-laki amang. Na rata-rata iro makkunrai mabballa sujadang mettuji, mabballa tabe. Engka belo bedakki jolo, di. Iye marigaga mabballa sujadakki tapi is'alki. Ayaseng is'al, isseng aleta. Yaku tanniaki pabbere jama. Aja mettu la yolo, malappo tauwe. Itu, ya kutenniki pabbere jama, is'alki cedde, isseng alemu. Ya kutenniki pabbere jama, monri ko je, saliwekko. Tarungi ro pabbere jamai kasi, dena makkada cakke, bara, bosi, lo masigi to, tarungi ro. Cocok muga ro wasang ibu? Baik. Alhamdulillah. Kemarin saya ceramah di Sidrap, di Bulcen. Bulcen Rana. Jangankan 1 Ramadan, makkukue engka amalan di sini nokkuru. Jaji makkadaka, accuki manusia datta. Iyaro pabbere jamai tu yolo ku mallappa, tapi onro kaddona. Engka monri rotongangngi. Nasaba sujadanna sujada Turki. Bah, monri rotongangngi. Esso allapparangngi engka tonganni, berarti sudah empat kali. Ri essona allapparangngi engka tongangngi, tu yolo tongangngi, tu yolo tongangngi. Kipas maccenne. Macakkeni tauwe. AC maccenne, engkani. Tapi si mappapi-papi na makkue. Masemai nasang alena, apa bettuanna masemai? Napaitangngi bom majjutana. Itai bom majjutai, ita, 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 ita. La ilaha illallah. Ya apa jero ni aman-aman saja di, aman-aman saja. Nappa mappapi, nappa tuli makkakkang. Magi na makkakkang, napaitangngi buronconna. Napaitangngi ciccinna. La ilaha illallah. Ibu. Detto nakanna kidi? Alhamdulillah. Yang kelima kalinya dia datang ke masjid. Niga missengi? Bukan Idul Adha, bukan. Yang kelima kalinya dia injak masjid pada saat mammoloi tau engka situ. Jamaah, alhamdulillah. Terakhir dari ceramah saya. Ini subuh, kita sudah berada di subuh yang ke-16. Pole yaseni bulue onna wenni. Makkukkuae bue, maccuru'ni no makkue. Curu'ni no. Yaku nonnoni toi pole bulue, okkoni tu bahaya. Magi na bahaya? Yaku nonnoni toi pole bulue, biasani tauwe tappajunyu. Tappajunyu nataro beppa mantega. Lanya itu. Tappajunyu nataro canggoreng. Tabe di, jangan gara-gara makanan taraweta terbuang sia-sia. Napuranoki Puang Allah Ta'ala di Lauhil Mahfuz, makkeda iko becce, iko baco, iye ramalangnge paccappurammu iye taungnge. Makanya, jangan ada waktu yang terbuang sia-sia di bulan Ramadan ini, nasaba tuoki okko lino pae, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De' lo pancajiko naseng Puang Allah Ta'ala, sangadinna lo suroko sompaka. Yang terakhir, ya. Ya, yang terakhir. Yang terakhir dari ceramah saya. Iya ramalangnge engkaga dalle narekki Puang Allah Ta'ala. Ada usahata, engka dalle narekki Puang Allah Ta'ala, jangan lupa, jangan lupa tatappu-tappu toi asatta okkoe. Namega to tau asanna mi le tappu, taunna isaliwengngi. Ikanja'na tatappu sumbangatta, tapi idi taunna idalang toki masigi, meskipun bukan di sini. Yang kemudian, tatappu sumbangatta, jangan lupa juga patamangi sumbangan indo'ta sibawa ambo'ta, karena kita tidak seperti ini kalau bukan campur tangannya kedua orang tua kita. Oleh karena itu, mari kita mengangkat tangan masing-masing. Kita tutup acara majelis subuh ini dengan berdoa kepada Allah. Kita doakan almarhum almarhumah yang pernah menyumbangkan hartanya di masjid ini sehingga cantik seperti ini. Dan kita kirimkan doa kepada para panitia masjid yang telah mengabdikan dirinya di masjid ini. Kita kirimkan doa kepada para imam, pegawai syara yang pernah mengabdi di tempat, di masjid ini. Dan yang tak lupa kita kirimkan doa kepada kedua orang tua kita masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Allahumma tamrina ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di subuh berkahmu ini, ya Allah, kami mengangkat tangan masing-masing, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Engkau telah mempertemukan kami di bulan suci Ramadanmu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat berdoa kepada Engkau, ya Allah. Ampuni dosa kami semua ini, ya Allah. dosa kepada Engkau, ya Allah, yang sering meninggalkan salat lima waktu karena kesibukan dunia. Padahal kami tahu, ya Allah, dunia ini bukan tempat tinggal kami, tapi dunia ini tempat kami nantinya meninggal menghadap-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat, berdoa, mengangkat tangan masing-masing, ya Allah. Tak lupa mendoakan kedua orang tua kami. Semua hadirin, di subuh ini kita ingat kedua orang tua kita, bahkan mega tau iya panangarrang indo'na sibawa ambo'na, kuangka to paringarrangi. Ya Allah, kami rindu dengan kedua orang tua kami. Bisa jadi Ramadan kemarin masih bersama-sama bunda, tapi Ramadan kali ini de'ni gaga, Puang, nassabari engka siawana tanae. Ya Allah, kami rindu dengan ayah kami, kami rindu dengan bapak kami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ibu kami, ya Allah, indokku kasi, Puang, mettani kasi tu matena, Puang. Yarega na baru-baru matena, kita doakan ibu kita masing-masing. Kalau bisa kita sebut nama ibu kita masing-masing. Ya Allah, ibu kami, ya Allah. Asera kasi ulenna, Puang, natampuka romai indokku, Puang. Degaga peddi'na kasi pada-pada peddi wettukku najajiang. Saya yakin ibu-ibu hebat yang ada di belakang, yang pernah melahirkan, bagaimana sakitnya waktu kita melahirkan, makkotoro kasi narasakang indo'ta tu mennang wettutta me najajiang. Suali ajena ri lino kasina, suali ajena ri kiburu'e, cedde bawang tassalana nallele pammasena, bahkan siaga kasi darana tu mallari, siaga ura'na pattu. Ya Allah, halalkan, ya Allah, halalkan darah ibu kami waktu kami dilahirkan. Halalkan, ya Allah, halalkan air susu ibu kami waktu kami menyusui. Begitu pula seorang ayah. Kita ingat wajah bapak kita masing-masing yang dulunya rambutnya hitam, sekarang sudah memutih. Yang dulunya kulitnya halus, sekarang sudah keriput. Ya Allah, ayah kami, ya Allah, Ramadan kemarin masih bersama-sama dengan ayah, tapi Ramalangngi pode'ni gaga kasi, Puang, nassabari engka si lele pammaseta. Ya Allah, ambokku kasi, Puang, wettukku kasi massikola, naengka kappillau pakkamaja, na degaga kasi dui'na ambo, kalamanganna kasi lele-lele kainrang-inrang untuk idi maneng anak-anakna. Ya Allah, halalkan keringat ayah kami, ya Allah. Halalkan keringat ayah kami, ya Allah, waktu kami dinafkahi. Iyaro kasi ambota, de nengka namakkeda tekko, de nengka namakkeda bara, de nengka namakkeda bosi, allauwi kasi galungnge, allauwi darae, allauwi onrang jamanna untuk idi maneng anak-anakna. Ya Allah, orang tua kami yang saat ini masih hidup, ya Allah, panjangkan umurnya. Jangan cabut nyawa orang tua kami sebelum kami bisa membahagiakannya. Orang tua kami yang saat ini masih hidup, yang sedang sakit, ya Allah, bertahun-tahun berbaring di kasurnya, bertahun-tahun duduk di kursi rodanya, angkat penyakitnya, ya Allah. Jadikan penyakitnya sebagai penggugur dosa kepadanya, ya Allah. Orang tua kami yang saat ini de'ni gaga okko bolae, Puang, potona mani lao tangnga-tangnga, engkani yawana tanae, Puang, de wissengngi, Puang, makkeda makanjaga kasi onroanna indokku, ambokku, Puang. Ya Allah, wettukku biccu, biasa ugarra-garra indokku, Puang, biasa ubali-bali indokku, Puang, biasa ugarra-garra ambokku, Puang. Di subuh hari ini, ampuni dosa kami, ya Allah. Kami rindu, kami rindu dengan kedua orang tua kami. Pertemukan kami dengan orang tua kami, ya Allah, meskipun dalam mimpimu, ya Allah. Orang tua kami yang saat ini berada di alam barzah, jadikanlah kuburannya raudatul jannah, taman-taman surga. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. Muhammad. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mari kita bersama-sama baca Fatihah. Kita ingat kedua orang tua kita masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi